Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Amiga, bo cabey falta un tiki. Di bo tambe, mi Dios. Oh, aki nan ta mane blink. Ey, pero waar nos biña ta? Ah, ta neki. Ah! Bo tin di bo tambe? Y just in case bo ta tuning in for the first time, bo sa kico ta unfuck with bo? Ora bo ta fully in tune cu bo mes, cu bo inner peace ta e cos di mas importante cu tin y whatever hende ta pensa di bo of papia di bo, Nan mag. no ta importante. No ta importante. Enton bo sa hopi hende no sa e pregunta tambe hopi bia cu e ke men cu bo sa tur cos caba, no sa caba tur cos? No! Nos tambe ta riba e journey di ta unfuckwithable. Nos no tin nan ainda. Anto juist p'esei nos ke kompartí tur loke ku nos sa huntu ku bo, asina abo tambe por yega na e e parti di bo bida einan ku abo por biba trankil. Bo ta biba pa bo mes, tur bo metanan ta di bo, di ningun otro hende, pasobra abo ta Unfuckwithable. Unfuckwithable. Cheers! Bon nochi, bon nochi. Welcome back. Bon bini na bo dia favorito di siman. Paso awe nos tin. Unfuckwithable. Spera ku bo ya kaba tin bo glas di biña hunto ku bo of whatever di loke ku bo ta bebe pa bo sinti bo mas relaxed. Nos tin di nos tambe. Yes. Paso awe nos ta bai papia di un tópiko hopi importante. Ku eigenlijk nos ta buskando un manera hopi lihé pa bo sinti freaking bon. Sin mester cambia nada Andy, di pafó. Tur hende cu conoce mi sa caba, mi kier e fast, mi kier e awo, mi kier the quickest way, right? Pero ken no? Exactamente. Right? Ken O sea, no? pa bo no keda den e slum einan cu No. por ta bo ta aden awor aki. No, y by the way, tin biaha e dip einanan cu nos ta sinti ta hopi normal trouwens. Ja. Pasobra mi ta sinti ku nos ta biba den un sosiedat ku nos tin ku kai na pretendé un tiki. Tu kos ta bon, ey kon bai ku bo bon, abo bon. Bai di Bo sa, e ta makina sali automaticamente na un hende puntra bo, ey kon ta bai bon? I bo ta sigui kana. No, pero tin hende ta letterlijk puntra bo, kon bai bon? Tam, No, no tin, no ah, tin very good ruimte. point. Tu kos ta No bon? tin Sí, ok, window. ayo, aha, sí, saludos. Oh, wey, algo mes ta malo. Esei ta un deep conversation. Yeah, very deep. Connection priceless. So, p'esei ami ta haya ku e topic di awe ta hopi importante. Paso by the way e ta normal ku bo ta haña sierto feelingsnan ku ta negativo. No ta tur dia bo ta sinti ku bo ta all No. that. No ta tur No. dia bo ta sinti bo bo ta kla pa konkistá mundu. No. I it's okay. Sí. Anto juist p'esei nos a trese e tópiko aki padilanti pasobra nos tin ku normalisá sierto kombersashonnan. Yeah. Bo sa, no ta pasobra ku nos ta riba e journey di ta unfuckwithable, sey ke men ku tur dia tur kos ta bon. Nope. Not at No. all. Kòrda bon, e tin di aber ku kon bo mindset ta, kon ku bo ta tackle tur Situacion pa bo por sinti bo mes toch bon di paden. Yes, pero abo mes bo ta corda un tempo cu bo ta sinti cu e feelingnan a kinda overpower bo si bo no tuma control di e feeling den sentido cu bo ta laga e un dia di sadness bira dos, bira tres, bira cinco, bira dies. Sí, bo sa mi ta kere ta hopi facil pa bo cay den e trap eynan unda cu bo ta kere cu nada no ta bon. Yeah. Tur kos ta pasa pasobra tur hende tin rabia riba bo. Tur hende ta kontra bo. Of en general bida ta cruel. Sí, Bo tin e bida. belief ei, no? Sí, bo sa ku bida nos tin ku struggle. Sí. I doló i i no tin speransa tampoko, pasobra bo ta sali for di un obstákulo, kiko bo ta dal den e Den e siguiente. Exactamente. Ku ta mas grandi por ta. Sí, dus e ora ei pakiko bother pa even lanta for di kama. Anto Tin boso, dia por anto, sinti asina. anto boso kiko te pret? Ku por ta tin otro hende ku ta pasa den mesun obstákulonan i nan, òf hera asta pió, i tòg ta kana ku asina un smile riba nan kara pasobra nan ta mira e parti positivo di e dia. Nan ta wak kiko ta e bon i kon mi por asta hasi e mihó. Sí. Us'el, Sí. right? Sí. So, atrobe personan tuning in, bonochi, bonochi, bonochi. Mi ta wak Caridad ta bisa saludos, Caridad, nos tambe welcome. ta bay celebra bo aniversario um, di e cantidad di casamentonan cu bo ta haci, no? Pero wara, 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 Nos ta refresh fans, we're me. fans E as tabata well. algo di 22, 2, 22, Aha, 20 se ta un fecha. Oh, ok, sorry. Pero No puntra, ta up to date. Caridad, manda nos cuanto aña bo tin ta casa hende, casa parehanan na Aruba, paso e ta impressive. E ta un trabou eigenlijk hopi bunita loke bo ta haci y nos ta admira bo sigur p'esey. Yes, y please corecta mi riba locual mi a cabi bisa. Mi tin Rosa Rodriguez feliz tambe, bon bini, contento igual cu bo ta cu nos. Nos tin Shaira Laclay cu tambe ta manda Shaira tambe ta on. saludos. Shaira Welcome tambe ta on. guys. Y by the way, any input cu boso tin, Guarda, please do please. add. Pasobra esey ta e juice spicy cu ta haci Unfuckwithable even more entertaining pa nos tambe. Dus kiko So- nos, nos topico di awe ta, Jeff? Mustra nos kiko e topico di awe ta pa tur hende ta on the same page. Unda cu nos ta bay papia di e cinco manera pa sinti good as Frick. Sin mester cambia nada Yes. di pafó. Yes. A mi ta encanta esaki. Bo sa dikon, Andy? Bo sa cuanto biaha m'a purba cambia algo di pafó anto e no ta work? Bo sa, biniendo pa kinan mi tabata pensando un momento cu ami echt a pensa asina cu mi tin di cambia parti pafó di mi pa ami por sinti bon. Bo sa ki na ki momento mi a yega? Na Mi ki tabata na momento? Colombia ta hasi liposuction. Oh, really? Esei ta Yes. echt e momento ku bo ta pensa? Mi tabata na Colombia ta hasi liposuction, so mi a pensa ku si mi hasi liposuction, bo kita e tiki vet ku tin rond di e bariga, ami ta bai bira e persona di mas felis na mundu. Pero bo ta chasing dus echt happiness. Yes, of course. No solamente feeling attractive, pa mi comprende bon. No, happiness. Happiness mes. Okay. Osea, parti di attractiveness, ami ta ta worry mes kuné, mi ta ta worry ku mi. Dus pa ami Ja, mes dus bo ta keda sinti, sinti. sinti bon, sinti felis. Pero e momento ku bo a hasi e operashon, kon bo a sinti? Doló. No, obviously. okay, man, let me rephrase this. Hopi mas despues. Lunas despues. Bo sa, kiko ta, kiko ta eigenlijk, um, e ta pone bo realisá ku bo ta buskando eigenlijk quick wins. Bo ta Yeah. buskando maneranan pa bo sinti bon, pero ora ku bo ta buska quick wins, e no ta last forever. Yeah. Pasobra asina ku un comentario negativo bin den bo caminda, ay, bo ta, bo ta mustra manera ba yena. Di biaha tur e high ku bo tabata on, di biaha ta bai mane mas abou di eigenlijk unda ku bo a kuminsá. Bo ta wak. Bo sa kiko bo ta pone ami kòrda riba dje awo? Un tempu ku mi a tinha mi kabei blond, mi tabata bai Colegio Arubano. Djis, djis wak mi kara un rato. Si, si. Picture me blond. Ma hasta tinha e wenkbrauwnan blond, Andy. Wow, amiga. Ma tinha e wenkbrauwnan blond. Bo sa cuanto dia esei a dura? Tres. Tres dia. Nan a cuminsa yama mi SpongeBob. Mi no a haña e feeling di attractiveness cu m'a pensa. Dus e ora i m'a bai cambi'é bek, m'a tinha e pa bruin, anto obviously a bira cora. So Pero e e nan bo ta wak cu nos ta busca eigenlijk, por lo general, algo pafó di nos Pa yuda nos sinti bon di nos mes. Yes. Pensando pasobra cu tal hende a bisa si bo haci tal cos, bo ta bay mustra fantastico, bo ta bay sinti great, bo ta bay sinti bon. Pero at the end of the day, ora cu bo tin e experiencia, naarmate bo ta birando un tiki mas experiencia. Si, bo no kier a bisa bieu, no? Hamas y nunca. Naarmate bo ta bira un tiki mas experiencia, bo ta ripara cu eigenlijk loke cu bo tabata buscando, e feeling eynan cu bo a haya, El a kita tambe. Mesun lihé ku baha yele, el a kita. E no ta long lasting. E no ta long lasting. Anto, bo ta eigenlijk on the pursuit pa bo por haya eigenlijk e long lasting feeling einan. Anto esei ta exactamente loke nos ta bai yuda bo awe nochi kuné. P'esei nos ta asina excited. Pasobra anos mes a pasa door di trial and error. Yes. Hasi en ko, opera Yes. stoma, tiña kabei. Ami ta ta bisti lens berde, kual mi no ta komprondé. Nos tin Caridad a contesta, Aha, yes, ban check. Annie a bisa e parehanan cu bo a plan Sí. wedding pa share nan pic ariba mi post. Ah. 14 di februari 2022 mi ta cumpli 10 aña haciendo matrimonio y cu un total di 1559 casamento y Fantástico. dos union civil, cual ami tambe ta den. Super, Hopi super, nice. Super. Tremendo, Caridad di bera pabien. Si. Y mi Cara ta- bon, cada vez nos wak post, nos tambe ta celebra hunto cu bo. Yes. Y mi ta glad pa ta parte di gang ey, man. Shout out to you. So, Andy, nos ta cuminsa cu e prome punto, no? Asina manda saludos pa Lisa tambe Ah, y Lisa pa tin? Jessica tambe cu ta Hi, hunto cu nos. Jess. Ta wak bo. Ah. Dus, awe nos ta papia di cinco manera pa bo por sinti good as frick sin cambia nada di pafó, carbon. Yes. Nos ta bai na e manera numero uno. Ignorá bo celular pa un par di ora. Desconectá completamente. Awor mi ta haña ku esaki ta zona fácil. Of, of bo ta puntra bo mes kiko esaki tin di haber ku sinti bon di paden. Kiko esaki tin di haber? First of all, bo a wak e recent studies nan di social media? No. Gewoon alarmante. Bo tabata sa ku e personanan ku ta usa social media mas, dus echt bo ta midié den kuantu ora nan ta usa pa dia, si nan ta score halto, nan ta likely pa ta mas depressed. Oh, wow. Si, anto mi por splika bo dikon? Si. Pasobra una bes bo ta riba e cel, anto bo ta riba social media, anto bo ta riba Instagram, bo ta comparando bo bida cu otro hende. Constantemente. Cons pero mi ke men letterlijk cada seconde, mane awo bo por wak stories per seconde kico un hende ta haciendo, pero nos mente tin un mecanismo pa compara. So ami ta na cas, mi ta sinti mi un tiki sad caba, mi ta wak cu pero Andy ta na Zwitserland, bebiendo cerbes, cu un amigo di dje, Of e ta na unda na patio dje-cinco, mi no ta haciendo propaganda, sea just slip, just saying. Pero bo highlightsnan di bida, ami ta comparando cu mi bida normal. Bo highlightsnan. Y by the way, mayoria hende ta pretende tambe den nan highlights. Oh yes. Dus esaki no ta pa tira yun, bo sa, niun nada pa yun hende. Djis cu nos ta fake tambe den biaha, no? Ora nos ta tristo, bo ta saca e selfie, ta smile, bo ta den e club. So e no ta un realistic um, realidad. It's not. Ora ku bo ta riba social media, tur loke ku bo ta wak ta loke ku eigenlijk e persona ta skohe pa share ku bo. Anto por lo general e ta skohe pa share highlights. E no ta skohe pa share lowlights. Pasobra nos a, eigenlijk den nos kultura nos a lanta tambe ku e pensamentu ku si mi kompartí loke ku mi ta pasando aden as a struggle, ami por come over as weak. Yes. Anto nos no mester di hende weak den nos um, society. Den nos society. Yeah. Nos no mester hende weak na trabou. Yeah. Nos Es no mas, mester mi ta kere hende nan ta weak den famia. Nos no Oh, mester. diep. Sí. Y, y mi ta kere nos ta pensa ku si mi ta un tiki vulnerabel awor aki nan y mustra mi weakness, ora mi recupera, vooral na trabou, nan no ta respeta mi mas. Juist. That make sense? Juist. So ki nos ta hasi? Nos ta bisti e mask, nos ta tap'é, anto riba social media tur kos ta bunita. I nos tambe ta partisipá den dje. Bo sa, e Ja. manera ku bo a bisa, e ta, e ta bai eigenlijk inkonsientemente ku bo tambe pasobra mi yega wak un otro hende post ora ku e tabata na tal restaurant, awor ku ami tambe ta na un restaurant, mi tambe ta bai posti. Pa mi mustra ku mi tambe tin e mesun lifestyle einan, aunke ku por ta ta un biaha despues di tanto tempo bo por a hasié, pero bo ta mustra i e ta aparentá serka un otro hende ku ta wak bo profile ku manera esei ta e bida ku e ta hiba. Esei ta bo lifestyle. Esei ta su Kasi lifestyle. tur Bo sa tur tur siman, right? kos ta, bo sa top notch, tur kos ta bon, no tin nada malo. Bo Anto dor selfies di tan semper ta compara, hariendo. Ja. I ama mak mi una mi ta den un social setting, mi ta wak un persona um, ta mustra un tiki bored, no ta having fun, anto e momento ke kuminsa graba, e ta E ta come cambia. over. Si, Ta ta mane cambia. kasi un show, ku tur kos ta bon, tremendo, i mane ku e kabi graba, e smile ta kita bek. Ja. Anto esaki ta e realidat ku nos ta proyekta riba social media. So ami mes, as you know, mi ta run un business, anto mi tin dos telefon. Dus henter dia mi ta riba dos cel. Anto esei ta great pa business, mi tin un personal, mi tin un di business, mi ta wak mi email, pero bon ta bay kere kiko. Despues di ocho ora, Andy, tur dia riba e dos celnan, ora mi yega cas, mi ta un tiki adicto. Den sentido cu dor cu mi a custuma den e ocho ora pa check mi notifications. Anto notifications ta mará ku social media. Ja. Guess what? Despues di trabou tambe mi tin gana di bai wak um, ki notification mi tin. Dus ma, bo ta wòrdu un tiki kondishoná. Dus e ora ei, si bo disidí di bo sa kiko entre shete or ku nuebe or mi selular ta, bo sa, koye pag'é, mi no sa. Mi ta pone charge. Pone charge, ja. Ban djis trek af esei ku bo ta pone charge. Anto ora bo ta pone bo selular charge, Bo tin ku pone leu di bo. So no ku ta asina ku bo ta pone charge anto bo a buska e waya di mas largo ku tin na chines, pasobra chinesnan tin e wayanan largo einan ku bo ta charge bo telefon kuné. Pa asina ku bo plug e anto bo por sinta anto ainda bo ta bezig ku bo telefon. No, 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 no. Eigenlijk asina ku bo ta bezig ku bo telefon bo no ta konektando ku the present moment. Bo ta konektando ku otro sirkunstansianan di otro hende. Unda ku abo ta mirando, anto bo ta purba di inkonsientemente kompará bo mes ku loke bo ta mira riba social media. Exactamente. So bij deze social media su reality no ta nos reality. Ami ta sinti, ami ta lucky ainda pa a nace ku, of nace sin social media, ku mi por distinguí e e dos realidadnan di e realidad ku ta rond di mi i e realidad riba social media, e manera ku nos kier wòrdu perceived. Anto e facioso ta once you're on social media scrolling einan si horas bo pasa. Ku no ta produktivo. Ku no ta produktivo eigenlijk. Ta berdad. Dus eigenlijk um, atrobe no bo no ta culpa yung hende pasobra den e mane e sociedad ku nos ta biba awor aki social media is the thing. Yes. Bo sa, einan bo ta bai haya tur bo informashon, einan bo ta bai mira what everybody is doing. Yes. Bo ta, bo ta, bo ta caught up. Bo no tin ku Sí. sali for bo kas pa bo sa Pa kiko bo hende sa, ta juist hasiendo. kiko Bo ta ta going on. sinti, Pa bo sa mane kiko bo ta ta parti pasando. di e social krenka, si, Sí. right? Pero research ta mustrando nos ku ta hopi alarming ku e ta hasiendo nos unhappy. Sí. Mas ora bo tin riba dje, mas unhappy bo ta. Ke men por ta e feelingnan ku bo ta sinti tin biaha, e down feeling, e por ta dor di social media. Ja. E ta eigenlijk un proceso cu ta pasa cu por ta bo no ta ni consciente di dje. Pasobra e ta pasa asina facil cu um, bo ta gewoon cuminsa wak un story y bo ta sigui next, next, next. Ah, e persona ta pasando leuk. E persona, ey wow, el a bay biaha. E ta na unda, e ta kiko. Anto unda abo ta? Abo ta den bo kamber. Riba bo couch. Riba bo couch of wherever. Anto Ku bo ta sintiendo bo mes down, anto loke dor di keda kompará bo mes ku otro hende, e ta bai pone abo sinti mas down di loke bo ta sinti eigenlijk. Korekto. So, nan a komprobá ku si bo por deskonektá pa un par di ora, bo ta sinti un un spike den bo happiness atrobe, which ta lokual ku nos tur kier. Ke men try it out. No kere nada di lokual nos ta presentá akinan. Try it out na Test bo it, kas test it. mañan. Pag'é, mané ku Andy bisa bo bai charge. Sí, bo no Un mester hebe paga bo chikitu. telefon. Djis mané ponele ora ku bo ta charge, pero step away from your phone. Anto purba di ta presente den e presente. Yes. Kual ta difísil. Sí, spend time papia ku bo pareha, papia ku bo yu, Papia ku bo famia. Of hasi un hobby ku Hasi ta un rekerí hobby. pa bo ta kompletamente Sí. presente. I, i no asina ku, por ehèmpel, bo ta bai den gym, pasobra hopi hende ta gusta bai den gym pa relax, pero no, e, e meta no mester ta ku bo ta bai den gym pa bo saka e selfie. Pa bo wak kiko otro hende ta hasiendo. Anto ora bo saka e selfie pa bo keda kontrolá kuantu hende a like. Ja, ja, ja. Of Esei pa ta bo full un wak otro ken kos. a wak bo post. Ja. Pasobra eigenlijk kiko bo ta haciendo e ora? Atrobe bo ta bezig ku e constant comparison. Ja. Semper comparando bo mes ku otro hende. Yes. So pa mi atrobe alarmante social media gelinkt ku depression. Bo por imagina Ja. esaki ta reportsnan ku ta saliendo awor akinan. Social media ta den su su baby stepsnan ainda. Kier men Sí. awor akinan nos ta bezig ta wak kon e ta damaging nos. Kier men Sí. Social media, uh uh, pa mi no mas. Ey wak, as a business tool, No, e ta, e ta I bon wak. love Social media it. tin hopi beneficio. Tremendo. Hopi beneficio, pero e tin su downfall tambe. Ja. E tin e areanan ku ta pone ku abo komo persona por sinti bo mes inferior na otro hendenan. Dor di konstantemente kompará bo mes ku otro hende i ku ora bo ta komparando ku highlights so di otro hende. I trouwens ku Bo no ta komparando ku realidat total. No, pero tambe ku hendenan ku tin filters. Nos ta komparando Tambe. nos mes kuné, bahando nos self-esteem terwijl Ja. si e mester pasa ki fo awor ki nan bon ta rekonosé. Atrobe lo pa Mi ta konta un desi un joke, toevallig hende, un, pero un, un amigo di mi a konta mi den weekend ku el a konosé un, un, un mucha muhé Fantástico, bunita, bello. Pero el a ripará ku tur potret ku e ta mand'ele tin filters. Anto el a pidiele pa manda un potret sin filter. Anto e mucha muhé a bis'ele, en persona bo ta wak mi manera ku mi ta. Anto el a bisa mi, i ku ke ku ke pasa siman pasá pa kolmo. This is a true story. Ku na momento ku el a yega pasobra nan a spreek af pa nan topa otro, E di ku mi Andy, mi no ta sa kiko pa hasi, pasobra e potretnan ku e mucha muhé ta manda mi, ku e realidat no por a para ban di otro. Di bèrdat? Dus ku bo no por rekonosé e persona kasi? No. Anto kara bo no, e filtersnan di awendia kiko nan ta hasi, nan ta hasi bo kara mas largo, nan ta hasi bo wowo mas grandi, bo nanishi ta bira mas stret i puntá, Bo djentenan ta blanco blanco. Se proporcionnan ta cambia, right? Tur cos ta cambia according to symmetry cu ta suppose e perfect look cu cada hende yeah. mester tin pa ta attractive. Dus ora cu el a topa e mucha muher aki, at some point nan ta papiando, pasando leuk, pero el a bis'é, Straightforward tambe, sorry, pero this is not gonna work out. Oh my God. Gewoon straight to the point. Straight to the point, straightforward. It's not gonna work out pasobra abo a presenta mi un hende ku no ta e hende ku ta mi dilanti ora aki. Imagina bo. Anto esaki mi ta sinti ta pasa hopi. I atrobe esaki ta lokual anos ta kompara nos mes kuné inkonsientemente riba social media. So bo mes a skucha e storia aki. It's a no go. It's a no go. Sí, e ta, e ta fastioso si bo ta bai compara bo bida cu e bida riba social media, paso di berdad e ta bai ta e por ta depressing pa bo, si bo ta constantemente comparando. Bo ta pensando cu tur hende riba social media tin un miho bida compara cu bo, dus e ta bai make it worse. Pero kara bon, social media tin hopi positive things as well. Like business. Business, we I connect atrobe with e people, nos comparisons ta nan. wak kiko otro hende ta hasi, pero atrobe Et- on a e ta deeper pasa, e ta layer. pasa onbewust. Ke men, Sí. si bo ta pensa, no, ami no, Sí. ami no ta compara mi mes cu niun hende, mi ta dislike, no, et, Sí. et nos tur, e ta algo di nos mente cu ta pasa automaticamente, lastimamente. Sí. So esei ta punto number un. Punto uno. Awor mi ta excited pa punto number dos. Para, para. Rosa manda bisa same Jen. Te ora mi a yega momento di Bote un banda y enjoy algo otro. Punto number dos. Oh. Come miho. Scoge mihor opcion di cuminda. Ok. Mi tin di admiti, bo sa cuanto biaha m'a scucha e advies aki? Bo sa cuanto aña m'a ignora e advies aki? Pakico, Jen? Paso a m'a pensa e ta e tipico dietist cu ta bisa bo tin cu come healthy, bo, bo sa the health movement? Be healthier, a better you. Pero mi no a comprende nunca. E link. Eh, si no, pero con deep e ta bai actually. Paso comemento, of locual bo ta come, tin un direct link cu bo mood. Ok, scuchami, scuchami. Mi no ta papiando kinan bo peso, mi no ta papiando uh, muscles, mi ta papiando bo mood. Tu ora mi ta menciona depression, cual ta un feel good hormone, nos a papia di esaki un par di siman pasa. Ora bo exercise bo ta haña esaki. Endorphins. Entre otro tambe. Dopamine un tiki mas cu Lo bisa motivacion. depression, p'esei. Ah, ja, ja, ja. Sí. In ieder geval, parce cu den bo stoma, den bo gut, e den endorphins ta biba y serotonin. Ami no ta sa esei. Ama kere ta ta 100% gelinkt cu bo mente. Ja. 90% di serotonin ta bin den bo gut y tin te maken cu locual cu bo ta come. Anto ami a cuminsa observa e ora y ok. Ban come un steak pisa um, den mi break. Ja. Anto ban observa con mi ta sinti. Andy, ami kier a bai traha mas. Como que drumi. Mi curpa ta bisa break, break, mas break. Ban dru pero mi ta, mi ta bisando bo cu, cu ma purbe cu diferente tipo di cuminda. Y awor ki na mi ta purbando y bai mas vegetarian posible, paso ora bo come vegetarian food, bo ta sinti bo light. Pero no Ja. solamente light, guess what? E beis ta miho. Ja. E motivacion ta mas halto. E mood ta positivo. Anto esey ta mind blowing pa mi, pasobra ami ta un tiki fastioso pa kere onderzoek. Pero ke abo mes ta pensa? Abo a mak mee esey of te awe bo ta bisa mm. Nou, bo sa toevallig, mi tabata tin cierto afspraken mi hasi cu Charlene Leslie, cu ta dietista. Anto unda cu el a splica mi cu tin cierto cuminda cu ta letterlijk duna bo boost di energia. Tin cierto cuminda cu ta zorg tambe pa e energia y nan last. Mane por ehempel, djis teste, si bo bebe un energy drink, por ehempel, e ta letterlijk pa cuatro, cinco ora bo tin energia. Anto manera cu e cinco, cuatro, cinco ora eynan pasa, bo ta bay den un dip. Y bo ta crash. Y bo ta crash. Dus atrobe si bo a cuminsa E ta mas, kinan. e ta pio cu cafeína, right? Si, dus si bo a cuminsa kinan, bo a bebe e energy drink pa bo yega kinan, ora cu e effect di energy drink kita, bo ta aki bou. Oh, ke men bo ta pio. Si. Cu ora Anto bo e ta energy drink ta zorg tambe pa bo sinti bon. Dus bo ta bira motivated, bo ta bira Mood-wise. excited, si. Yeah. Anto pero kora bon, despues e ta kita, anto e ta kita di un forma drastico. E ta mesun cos tambe cu tur um, cumindanan procesa. Net Tin e nan mi kere yega. Cuminda procesa tin e mesun efecto. Yeah. Um, atrobe, fast food tin e mesun efecto. E ta pone bo sinti bon un rato, e cuminda ta dushi, bo, etcetera. E ta traha, yes, mi a come un dushi pan di this or that. Pero at some point, e manera cu e efecto einan kita, e ta bay eigenlijk mas abou di unda bo a cuminsa. Anto e esey ta e e peliger cu ta haci bo eigenlijk adicto na dje tambe, pasobra ora bo kier mas di dje. Yes. Y papiando di esey, mi ta glad mi a menciona esey, pasobra mi a bay observa con mi ta sinti cu junk food. Imagina bo si ami ta duna les un djaranson mainta, anto mi ta come junk food un djamars anochi, mi ta lanta sinti mane tin un un bloki den mi stoma. Ja. Terwijl si mi a come vegetarian food algo light, mi no tin e feeling ei. Dus e ta afecta con mi ta duna les, si mi tin animo, si mi tin motivacion, si mi tin smaak, con mi mood ta. Si. Y hopi biaha nos ta pensa cu e tin solamente di haber cu nos realidad rond di nos. Gewoon mi mi tin un flat tire, p'esei mi mi ta in a bad mood. Si. Pero cuminda ta trigger e gewoon. Tambe, sigur. Tin hopi estudionan ta mustra cu tur loke cu bo come cu ta di whole grain ta loke ta yuda bo. E ta yuda bo pa bo energy level ta mas halto y e ta mantene di un forma mas stabil. Dus asina cu bo haci healthier choices, claro bo nos no ta bisa bo pa switch everything shen procent, No, e ta hopi duro tambe pa haci organic, esey. natural, pasobra nos mundo no ta traha di e forma einan cu nos por djis bay pafo den cura anto come saca algo unless cu bo ta planta cu tur e No, cone. pero es mas junk food businesses tambe ta pump hopi placa den marketing cu Sigur. cada seconde bo ta worde blootgesteld Sigur. na, na junk food. E secreto ta cu bo ta bira adicto na dje. Cu no ta ni echt un secreto. Pero puntra bo E mes. preta Pero berdad, puntra bo paso nos mes, e tur de sa con laster- aki eigenlijk, no? Pero toch nos ta cai den. Sí. Paso e ta un adiccion. Sí. Esey mi ke pa bo puntra bo mes e de laster biaha cu bo a cai den e e domino effect ami ta yama den e patron enan cu bo ta come junk food awe, mañan atrobe, despues otro mañan, pero bo ta bay den un dip tambe bo mood. Sí, sí, sí. Bo ta cuminsa sinti guilty, Sí. ante mesun guilt ta Anto pone bo bo sa- sinta riba e couch, bo no ke haci Na nada. momento cu bo haci e cierto switch enan cu bo ta come un tiki mas gezond, bo ta bay cuminsa sinti miho di bo mes y bo ta bay cuminsa sinti mas proud di bo mes. Anto e pride einan ku I made a healthier choice for myself ta loke ta bai yuda bo tambe enkurashá bo pa bo sigui hasi esei. Dus por ehèmpel si abo ta un hende ku ta kustumá di bebe refresko so, anto bo a skohe mi ta bebe awa awe at least un glas pa dia, si bo no ta bebe ni un glas pa dia, e ta bai pone bo sinti bon. E ta bai drecha bo mood. Pasobra bo ta bai sinti proud di bo mes. I hopi biaha e un action ku bo a take ku ta help Ta lead to other others. actions. Pasobra e feeling ei di proud tin manera, wak mi por bebe un glas, so Sí. mi ta bebe un otro glas, i di tres glas, Sí. i por ta anochi come salada. E no ta facil si, mi tin di No, bisa. at all. Pasobra e prome glas, At bo mente all. ta bisa bo, mi kier e coke. Sí, sí. Pero atrobe, dus e punto di e, e manera number dos ku nos ta presenta ta ku Kuminda tin un efekto direkto riba bo. Abo tin ku skohe kiko ta e kuminda ku abo ta pone den bo kurpa ku ta bai generá sierto efektonan positivo, duradero òf positivo di un forma kòrtiku. E no ta lasting. E ku positivo porque men e feeling ei di mm, me ta dushi. Di dushi, bo ta sinti bon, bo tin energia, dus bo ta sinti motivá, pero at some point e ta bai drop. Yes. Anto ora ke drop, e ora ta eigenlijk unda ku bo no a bai padilanti, sino bo a bai mas patras. Bo a bai mas atras. So, junk food, of ja, comida en general, tin un direct effect, no solamente riba bo physical health, pero bo mental health. Anto esey pa mi ta mind blowing, pasobra mi no sa dikon, pero mi no a realisa esey before. Toevallig un video ku mi a wak riba YouTube, nan a usa e e komparashon aki, of komparashon, e voorbeeld aki. Imagina bo a gana loto, Bo a gana shen, doshen mil florin. Anto kiko bo a skohe pa hasi ta usa e doshen mil florin einan pa kumpra e outo di bo soño. E outo di mas karo ku tambe ta kosta doshen mil florin. Una bes ku bo tin e outo einan, ki tipo di gasolin bo ta bai pone den bo outo? Ku ta doshen mil florin, plaka ku nunka bo tabatin, ku ta e outo di mas karo ku ta eksistí. Bo ta bai dun'el e gasolin di mas barata? Of ta bai dun'é e gasolin di mas karu ku lo perkurá ku e outo einan nunka ta bai daña. Ja. Kiko bo ta bai hasi? Esun mas karu ku tin. Awel e, I would hope. Awel e outo einan ta bo kurpa. Karbon, bo kurpa ta bo, um, komo ta yama? Bo poseshon. Bo, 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 bo tempel kasi. Bo, E ta bo poseshon di mas karu ku bo ever por tin. E ta keda na abo, kiko abo ta hinka den bo kurpa pa bo por mantené na e nivel ku e ta. Abo bo ta bai hinka kos ku ta bai perhudiká bo kurpa, den bo kurpa, òf bo ta bai hinka kos ku ta bai yuda bo mantené. Yes. Bunita analogy, by the way. Tremendo. I was impressed ora mi wak e video. Sí. Des originalmente keda ke sali mi kabes, e auto, e Bo gasolin. kurpa ta e auto di mas karo. Pero cada Ki kos ku bo gasolin bo ta come, hinka den bo ja, kurpa? ja, ja. I kuminda ta e gasolin. Sí. I hopi biaha bo ta kisa junk food pasobra e ta mas barata, e ta mas fácil, pero esei ta e gasolin cheap. E ta barata, e ta barata awor aki, pero on the long run e ta bai sali bo caro. Makes sense. E medical bills nan. Nos tin ki nan. Sorry, maar disi wak un hende a tag un otro hende. Ah, No kier sí. dat un comment, pero dat un tag. Sí, tag full Aruba mester por. Tur hende mester Pasobra escucha informacion esaki. aki ta importante. Sí, sí. Nos kier share esaki pa asina abo tambe por sinti bo mes bon sin mester rely riba cambionan externo. Exactamente. Cu hopi biaha nos a wordo um, condiciona pa pensa cu esey ta e manera. A mi ta hasta Bo ta durf a sinti malo, piso. amiga, bai, bai tiña bo cabey blond. Yeah. Bai usa un lens berde. SpongeBob. Sí. Yeah. Pero nos a wòrdu siñá esei, let's be honest. Kambia Sí, di p'esei pafó, mes. kiko, P'esei kiko, mes. kiko por hasi di pafó, di pafó, di pafó, pero di paden, Sí. di paden, di paden. Sí. Bo ta keda sinti down, right? Sí. So nos tin Christine Leo ta bisa, un di e mihor desishonnan ku ami a hasi dos aña pasá, e ta un balans den lokual bo ta kome i bebe, kon bo ta move, kon bo ta spend bo free time, etc. Self care is very important i long lasting. Shen procent. Shen Dus punto esei pa bo. ta e gasolin. Dies punto di berdad. I i e ta un e ta algo ku bo ta sinti tambe no, si mi no ta hera. E kambio ku bo ta sinti ei ta difisil pa pone den palabra pero bo kurpa sa di biaha ku Sí. this is the right type of gasoline. I kere mi, mi a wak Christine tur loke ku el a hasi, mi tin un admirashon masha grandi mes p'e. Pasobra tambe ta ta eigenlijk Nos tur ta ta hendenan ku hopi ta ta mas den e show, e social life. Yeah. Pero na momento ku bo ta bai pone atenshon na bo mes, bo ta bai ripará bo ta bai kuminsá glow mas. Di paden. Di paden. Anto esei ta sali di paden i ta straal uit Di pafó. pafó. I esei ta loke Tremendo. Christine tin awor aki. Bo a skucha e komplimento? Punto number tres. Tremendo. Sí, punto number tres. Kambia bo perspektiva. Mira situacionnan di un otro angulo. Difícil, sí. Fácil pa lesa, fácil pa scucha, pero no, difícil pa bo aplica. aplica. Mi curpa cuminsa tembla un tiki. Pa bo aplica Sí, esey. pero si nos por bay back un par di aña pasa, no? Anto pensa back riba un momento cu nos a pensa cu algo a pasa cu nos ta pensa cu ta negativo. Pero nos wak back awor nos ta pensa e ta un bendicion. Por ta locual nos ta pasando den dje awor kinan cu tin nos sad tambe eventually lo por ta un bendicion. Un ehempel, prome cu mi a bira un real estate agent, na tur caminda cu mi a aplica como salesperson, incluyendo seguro, nan a bisa mi mi no tin talento. So con mi ta sinti e tempo ey? Horibel. Horibel. Worthless. Worthless. Mi no tin skills. Pero esey a pusha mi pa tuma e curso di real estate. Not Cual good enough. Unda, yes, not good enough. Y una bes esey a pasa, mi carera a skyrocket. Pero ban pensa riba un ex tambe, un ehempel. Un persona cu mi a pensa cu bo sa bo prome amor cu bo ta muri, bo ta sufriendo. Bo no ke un hende ni menciona su nomber, pasobra bo ta bay muri. Pero at one point, Bo ta grateful pa e memorianan ku bo ta tin kuné i bo por realisá tambe esei no tabata pa bo pasobra boso no ta kompatibel. Sí. Esei ta un bendishon ku e relashon no ta eksistí mas. E ta ègt un benefisio si bo tin e mindset pa realisá tambe ku loke eigenlijk bo a pasa den ku tabata negativo tabata momentonan di aprendisahe pa bo prepará bo mes pa futuro. Dus once bo realisa esey, bo ta bay mira tur situacion cu abo a considera negativo den pasado como momento pa bo siña. E ta, e ta zona, e ta zona facil, pero duna ami un ehempel den bo bida na unda algo ta super negativo, anto bo por a turn it around of bo ta bisa awo e tabata un learning moment. Tin asina hopi, mi ta pensando kua ta esun Pero pensa, miho. e, e promé ku ta bini na bo mente, like letterlijk e promé. Gewoon that one moment. Ami a, ora ku mi a kaba kolegio, mi no tabata sa kiko mi kier a bira komo profeshon, kiko mi kier a bai sigui studia. I eigenlijk e ta tin di aber ku pasobra mi no sa, mi no tabata feeling good in my skin. Ma bai Hulanda, ma keda un luna, ma bin bek Aruba. Dus ya kaba mi a sinti ku mi a faya, mi a fail. Pasobra mi no por a sigui ku e plan, e plan um, Tradicional cu bo ta conoce cu bo ta caba cierto estudio na Aruba, bo ta sigui bo estudio na Hulanda, bo ta keda cuatro cinco aña, bo ta bin bek Aruba. Mi no por a comply cu esey. Pero na e momento cu despues mi a realisa cu mi mester a conoce mi mes miho, acepta mi mes manera cu mi ta, prome cu mi por tuma cierto decisionnan den mi bida. Anto ora e momento ei mi realisa cu eigenlijk I was thinking about my life and the world the other way around. Pasobra mi tabata pensando cu mi mester complace hende. Mi mester haci loke cu society ta pensa cu mi tin cu haci pa suppose mi ta feliz. Pero e tabata net e contrario. Mi tin cu bay pensa pa mi mes kico ami mes kier. Pa ami por realisa mi felicidad. Pero bisa mi un kos. Kon e momento ei ta sinti ora bo ripara bon por handle tur esei des ku bo tabata den e momento ei di. I felt like a failure. Yeah. I felt like ku tur hende ku wak mi ta bai hari mi. I e feeling tambe ku bo no ta bai rekupera mas. No. Di esei. Gewoon bo ta keda e failure ei for life di famia. I e ta pone ku bo no ke sali, bo no ke bai topa yun hende, bo no ke bai un fiesta di famia, bo no ke bai nada di e koninan. Pero e, e, e Andy ei ku ta ta skondi, ku ta ta sinti ke ta worthless basically, Sí. un failure. Si bo lo bai sega dje anto bis'é awe tur e successes-nan ku bo ta tin despues di esei, e lo kere bo? No. E lo bai den shock. No, e no lo kere bo, no lo ni sigui papia ku bo. Esaki un alien. Pero I think esei ta un tremendo voorbeeld pa mustra ku tin biaha e most painful moments, aunke nos ta bibando ku hopi doló awo, Hopi biaha bo por cambia e perspectiva di ok, pero kisas esaki ta un blessing in disguise. Ami tin un lista di cosnan cu mi ta bisa, mi a yora, grita, mi a kere cu gewoon e dolor ta bay tuma mi over y awor mi ta mane, thank God mi a pasa den esey, pasobra el a forma mi ken ami ta como persona. E jammer ta cu den bida bo tin cu pasa den cosnan negativo pa bo por sali mas fuerte. E ta, e ta jammer, paso eigenlijk e momento negativonan einan ta loke ta bai pone bo realisa di kiko tur abo eigenlijk por achieve, kiko tur abo por sinti eigenlijk. Paso tin bia bo ta pensa ku bo konosé felisidat kaba. Pero te ora bo pasa den sierto situashonnan, e ta bai pone bo realisa ku eigenlijk loke bo ta kere ku ta felisidat, No ta. no ta. Imagina bo. Y trouwens, ami no conoce ni un persona cu a bisa mi, Jen, no, ami nunca ta tin un heartbreak den mi bida, mi no ta tin dolor at all, niun obstáculo whatsoever, tur cosa bay perfecto di dia cu mi a nace te awe, ecstatic. E no ta realistico tampoco, Nope, right? nope. So, obstáculonan ta parti di bida y e tin echt te ver con bo, kico bo mindset ta. E ta bo perspectiva. Atrobe, kora bon, e mesun situacion cu bo a mira dies aña pasa, cinco aña pasa, como the worst experience, si bo cambia e perspectiva, como bo ta bay mira e situacion, claro bo e situacion no ta cambia, niun situacion no ta cambia, pero con abo ta reageer, con abo ta sinti, con abo ta mira e situacion, ken abo ta culpa den e situacion, tur eseynan si ta den your control. Which is beautiful. Anto abo por cambia esey. Asina cu bo cambia bo perspectiva, ban bisa cu por ehempel bo lanta mainta, bo dal bo pia na e cama, bo bay den baño, bo slip, bo bay den auto, e taira ta flat, bo a yega trabou, kico? Bo computer no ta traha, of bo a perde e presentation cu bo mester a prepara, bo a bay e presentation, e machine no ta traha. Anto kico E perspectiva di bo na e momento einan por ta, Tur cos cu por bay malo ta bay malo contra mi. Cu mi so e conan ki ta pasa. Semper tur cos ta bay malo cu mi. Pero cambia e perspectiva. Yes. Y e ta posibel, bo ta djis cambia e storia. Sí, cambia e perspectiva. Bo sa, bo ta pone mi corda algo, mi tabata na Amsterdam luna pasa, nos a bay e museum Body Worlds. Mi a splica tambe dos siman pasa segun mi. Ku den e museum nan ta bezig ta onderzoek e body kon e ta reageer i i kiko ta hasi ku nos ta happy. Anyway, long story short, mi a wak un plaatje ku ta mustra ku happiness ta gewoon depende kon abo ta reakshoná na situashonnan. E un tin prosent di nos supuestamente e konan malu ku ta pasa, depression, tur esei ta eigenlijk gewoon kon bo ta reakshoná. Sí. Dus e no tin di haber ku lokual Sí. ku ta pasa ku bo, pero e tin di haber kon abo ta Ta reakshoná. bo perception. Yep. E ta bo manera di mira e situacion. Pasobra ami cu bo por pasa den e mesun situacion. Un auto, por ehempel, a bin dal den nos. Pa bo atrobe bo ta pensa, oh my God, tur cos malo ta pasa cu mi. Ami ta pensa, no, por ta tin algo den auto cu mester drecha. Den otro persona su auto, su brek no a, no a traha, dus e tin cu bay fix esey. Ja, ja, dus bo ta cambia full e perspectiva ta full diferente. Yes. Dus ora ami no ta bay mir'el como algo malo. Ja. Y mi ta, ami lo hasta pensa ta bon el a bin dal den mi que no bay dal den algo otro. Ah, bo ta next level. Dimas. Pero atrobe perspectiva ta algo cu ta, e ta cambia bo manera di sinti tambe. Si, tin hopi hende cu ta gusta e perspectiva di ta victima. Tin otro hende ku ta mira, no, e perspektiva ta, kiko mi por siña di e situashon aki? I mi tin ku puntra boso, by any chance, a boso konosé un persona asina ku ta den e ròl ei? Esaki no ta pa tira kulpa riba niun hende, pero un persona ku un perspektiva di víktima ta ku tur kos ta pasa ku mi, es mas, ami no ta den kontrol di nada, I semper mi por punta dedo riba un otro persona. Ta paso ku Andy bisti kòrá, mi biña ta kaliente. Sorry, promé kos ku a bini na mi mente. Ta bèrdat. Pero bo konosé e persona ei ku bo kier yud'é i no, pero e ta bolbe punta dedo i no, pero paso belasting ta halto i paso gobièrnu i paso esaki. Esei ta e ròl di víktima. Pero ora bo kambia bo perspektiva i asta hendenan ku ta pasa den konan hopi mas Oh pió ku nan. yes, oh yes. Dus E ta a matter of perspective. Sí. Dus atrobe, um, pensando riba esaki, um, kiko bo e perspectiva, su influencia ta riba bo, Sí. e tin un influencia grandi. Yes. Tanto positivo of negativo. Anto esei ta den bo control. Yes, completamente den bo control. Pero guys, nos ta bai tuma un little break un rato asina. Jeff, un Dis little un break. commercial break. Dis un little mini break di un minuut. Nos djis pone entre un rato. Sí, nos por pone entre un rato, sí. Amiga, bo cabei falta un tiki. Di bo tambe, mi Dios. No, aki nan ta pone blink. Ey, pero waarom nos biña ta? Ah, ta neki. Ah! Bo tin di bo tambe? Y just in case bo ta tuning in for the first time, bo sa kico ta unfuckwithable? Ora bo ta fully in tune cu bo mes, cu bo inner peace ta e cos di mas importante cu tin y whatever hende ta pensa di bo of papia di bo, Nan mag. no ta importante. No ta importante. Bo sa hopi hende no sa e pregunta tambe hopi bia cu e ke men cu bo sa tur cos caba, no sa caba tur cos? No! Nos tambe ta riba e journey di ta unfuckwithable. Nos no ta einan ainda. Anto juist p'esei nos ke kompartí tur loke ku nos sa huntu ku bo, asina abo tambe por yega na e e parti di bo bida einan ku abo por biba trankil. Bo ta biba pa bo mes, tur bo metanan ta di bo, di ningun otro hende, pasobra abo ta Unfuckwithable. Unfuckwithable. Cheers! Ok, awor si bos ta scucha mi, one, two, three, one, two, three, mi ta disponiendo e mic nan back. So pa esunnan cu ta tuning in, um, awor kinan cu no a wak e prior episode y locual nos a bespreek, e prome punto ta ignora bo cel pa un par di ora. Paso parce cu social media, door cu nos tin mane, onbewust nos ta kinda compara nos mes ku otro hende su bida i nos ta kompará nos mes ku nan bida ku nan tin un spotlight riba dje ku nan ta pasando bon, tur kos ta bon, e tin un very bad effect riba nos mental health. Di dos punto ta kome mihó. So nos a bai in depth splika kon esaki ta afektá bo bo gut i tambe kon e ta afektá bo mental health. I tambe e ta afecta bo motivation. So, preferibel come hopi comida cu veggies, cosnan cu ta basically no inclui junk food. Mi pone headphone back un rato. Di tres punto tabata ta cambia bo perspectiva di locual ta pasando cu bo. Dus hopi bia nos ta pensa e con aki ta pasa cu mi so, of mi ta sinti cu mi no por sali for di esaki, of e ta un dolor super intens. Pero si bo por bai bek den bo bida i i kòrda un tempu ku algu hopi doloroso a pasa bo, pero at the end of the day awor kina bo ta wak bek anto bo ta mira oh my God e tabata un blessing in disguise. Un ehèmpel di mi, niun trabou, letterlijk niun trabou no tabata kier mi. So mi a mi obligá di hasi real estate which tabata mi blessing in disguise. E por ta un break up tambe. Exactamente, e por ta un break up tambe ku bo ta pensa bo no por biba sin e persona i awor kinan bo ta pensa danki Dios ku e relationship ei no a bai dor pasobra nos no ta kompatibel. I juist ku ora ku bo ta den relationship einan bo no ta ta pone atenshon na bo mes, bo ta ta pone atenshon na bo pareha so, por ehèmpel. Yes. Anto te ora ku bo a e relashon einan a terminá, abo a realisá ku self love ta hopi importante. Ku awe ta top riba bo priority list. Sí, ku abo mester zorg pa bo mes promé, promé ku abo por worry ku un otro hende. Yes. Ke men, just in case bo ta skuchando i bo ta den un situashon tiki fastioso, just hang in there. Probably aki par di tempu bo ta wak mane, huh, it's not that bad. Maybe it's a blessing in disguise. Oh yes. So nos tin awor aki na punto number kuater, Kuatro. drumlow please. Kana Kana. pa 20 minuut. I si 20 por minuut 20 minuut den naturalesa. Ah, 20 minuut di Den moveshon tin nature. efekto hopi positivo. Exactamente. So atrobe nos a papia di esaki kaba, exercise um, ta hunga un rol hopi grandi riba bo mood. Ami a kumsa exercise un par di aña pasa, no paso e tabatin te maken ku baha peso, building muscle, e tabatin echt un effect riba mi mood, motivacion. Un ehempel, dia ku mi no exercise, anto mi ta kumsa traha, anto tin cliente ta yama mi, Tin biaha gewoon mi no sa kon pa handle e pressure. No, mi ta irritá tin biaha, den sentido ku mi ta sinti mi gestrest, pero una bes bo exercise, bo kurpa ta kalma, bo ta sinti confident i plus bo tin motivashon. Dus bo ta kuminsá traha manera, okay, unda mi to do list ta? Unda mi, what do I do next? Sí. Anto pa Pero- kolmo bo a pone aksento tambe riba den naturalesa. Kiko ta e benefisio ora di kana den naturalesa? Ti tin mane un un Tin un diferensia den naturalesa ku hopi. kana riba e treadmill. No, super hopi. Mi no sa kiko ta i mi ta sigur si aba ki kana den naturalesa bo a sinti esaki. Esaki ta ora ku bo ta sinti mane bo ta kalma. E tin mane un force i esaki niun science no por splik'é pero nos tur ta wak emei. E ta kalma bo. Ja. I no solamente kalma bo ta duna bo mas energia. I e tin un effect riba bo mental health. Claro. Mesco cuminda. Claro. Dus direct of E ta mesco un indirect. rato pasá pa papia di endorphins. Ta cu cierta manera e, e happy, uh, con ta bisa? Happy genes? No, happy, Sí, hormones. Happy hormones. Yes. Cu ta percura pa duna bo un, eigenlijk un boost den bo, e manera con bo ta sinti na e momentonan. Yes. So nature, pero atrobe specifically nature. Ma gusta ku bo a menciona treadmill, paso e no ta e mesmo effect. No, it's not. Ke mira, of course, si bo ke exercise bo treadmill tremendo, pero si bo ke un extra boost den bo mood, nature is the thing. By the way, ay, anta Tin hopi yera? hende gusta hike tambe, ma ainda Sí, trempan. ma scucha esei. Pero mi ke men 5 ora ainda. Sí. Tremendo. Sí. Ami toevallig djadomingo a bai lama pa pari ora y mi tin di bisa djis sinta einan cu pa mi tambe ta naturalesa, beach, Claro, waves, e ta calma bo. claro. Ma yega cas mane un persona cu ta meditando pa binti Y aña. mi ta sigur pa ser sin bo celular den bo man. Claro, celular ta na cas. Ki mi ta yega cu celular na beach? Saca selfies? No, danki. Pero pensé mi atrobe e ta, e ta, e ta go uh, hand in hand cu e, e otro meta cu nos a pone, of manera pa bo por Zorg pa bo sinti mihó ta dor di pone bo celular un banda. Yes. Ke si bo por kombiná esaki ku de walking in nature, i e por ta dje sinku minüt tambe, guys. E por ta dje saliendo for di bo por di kas, anto bo tin e sunlight riba bo. Pero kòrda bon, e no mester ta ku bo ta kanando manera bo ta kompitiendo tampoko. No. Djis kana on your own pace. Yes. E ta supposed ta algo Kana, enjoyable. hala rosea, be in the moment, mira naturalesa, mira kiko tur tin. Anto bo ta bay realisa ku tin hopi, hopi um, kosnan bunita ku bo por wak i na mes momento sinti tambe dor di djis kana den naturalesa. Yes. I, i no solo ku ta un bendishon, by the way, ku nos ta kore p'e. Ami tin peak hours nan ku bo no ta ni haña mi riba kaya. Mi ta gewoon será den ofisina ku e airco na, bo sa, na, Sí, sí. power boost. Sí. Pero ora mi a bai Hulanda, anto tabata winter, of ta winter, i e solo ta baha kuator, guess what? Kon bo ta kere mi muta? Ja. Ora que solo ta on, abo ta on. Claro, pero nan tin solo casi. So mi punto ta nos Anto tinel juist nos, nos gratis Ja, na nee, mi Aruba. te nos tinele gratis, Sí. anto hopi bia bo ta haya nos sinta den oficina. Exactamente. Pero si, si bo por step out of the office, djis, un- djes cinco minuut, para pa for un rato. E no mester ta un hora y merdia tampoco, no? Ora ku bo ta un sweatshop riba bo mes. Pero mi ke men expose bo mes no tiki solo. Bo ta bai sinti bo great. Bo ta sinti bo energized. Anto e best part ta bo ta sinti ku bo tin problem solving skills. Bo ta sa Ja. esei? No, mi no ta sa esei. Natuur ta trese esei. Gaña. So bij deze. Dus eigenlijk ora bo haya bo den un stressful situation, go for a walk. Yes. In Take a walk. nature. In nature. In nature. Take a walk. E por ta na beach. E ta calma bo energia mental. E mi si ta pensando riba tur e kona ku mi ta preokupá riba dje, dus e e e bo ta analisá, analisá, bo ta preokupá. E nature ta kalma esei, meaning ku awor tin space pa kreatividat pa yuda bo Ja. actually solve a Ja. problem. E ta make sense paso um, mi tin experiencia tambe den, den mi famia mes ku ora ku ta ta pasando door di depresion, un di e consehonan ta di psicólogo, psiquiatranan ta bai kanti laman, bai kana. Um, hasi tiki moveshon den naturalesa, specificamente den naturalesa. Dus pa bo por hala rosea trankil, kana um, den un forma trankil tambe, y e ta, e ta percura pa cierto gevoelens ku ta lanta den bo, ku ta yuda bo surpasá problemanan ku bo ta enfrentando. Men specifically e beach. Sí. Esaki ta un psicoloog mes. Sí. Imagina bo. Pero dikon e ta asina difícil pa yega e beach, aunke nos ta biba na un paraíso? Ja. Top beaches nan on the list. Kiko Sí. ta e problema eigenlijk bo ta kere? Dikon nos ta. Paso ami ora ku mi ta na e beach, Mi ta sinti mi mane un budist ku ta bezig ta medita. Pero pa mi yega e beach, ta, ta, no, mi no sa. Paso kora um, algo ku nos a discuss den Mindset Reset tambe ta ku bo, bo mente ta zorg pa bo keda semper den bo safe zone. Oef, Pa bo keda semper den loke bo ta kustumá kuné. Sí, dus bij I bo deze. patronchi ta, ta hopi marká den bo sistema, den bo mente. Anto pa bo por cambia e patronchi einan, it takes some effort. Yes. And guts. Yes. Dus pesey tin biaha nos tin cu actually forza nos mes pa hacié anyway. Sí. Manera e para den solo. Exactamente. Vaya beach, cana den naturaleza. Sí. Y nos sin punto number 5. Punto number 5, nos punto llega na di number 5. 5. Plania un actividad. Esaki por ta cu bo pareha, bo amistad, colega of cu bo mes. Yes. Y, y por ta e ta zona vanzelfsprekend. Ah, sí, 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 plania un actividad. Let me explain. Ora bo tin un actividad poni den bo agenda, físicamente skibi, Y even si e ta aki dos, tres siman, e feeling di wak den bo agenda of e, e feeling di anticipashon ku djadumingo mi ta bai tal kaminda ku tal persona, ta trigger e mesun placer den bo kabes komo si fuera bo ta hasiendo e kaba. Bo ta looking forward. Yes. Bo ta looking forward to an event. Pero, laat mi ripiti un biaha mas. E mesun placer. Bo por imagina esei? Wow. So, e trek ta, make sure ku den bo agenda tin konan ku bo ta looking forward to. Ja. E idea di traha, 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 pero nos no tin ni un, un, un uitje planned ku bo ta looking forward to. Ento e ora ei, nos por Den nos easily kai den cultura- e dip, no? Den nos cultura e ta asina fácil pa bo plan tur kos den bo agenda ku tin di ber ku trabou. Tanto Tur trabalho. meetings ta gescheduled. Yeah. Dus bo ta djis haya di biaha e reminder riba bo telefon. Tal ora, falta 5 minuut, falta 10 minuut pa bo, pa bo meeting. Pero nos no ta plan kosnan ku ta eigenlijk bring us more joy. Mi no ta bisa joy. So hopi di nos ta gusta nos trabou. More joy. Pero ku Nice ta bring choice us of word. more joy. Yeah. Bo sa ku ta charge nos. Tambe ta algo ku nos sigui papia den pasado tambe hasi aktividatnan ku ta charge bo. Karbon abo ta bo mesun celular. Ora celular su bateria ta abou, bo ta charge. Yes. Anto ora abo como persona bo bateria ta abou, kiko bo ta hasi pa charge bo mes? Kon bo ta charge bo mes? Dor di hasi kosnan ku bo ta gusta. Yes. Anto imagina ku bo ta plania hinkele den bo agenda kosnan ku bo ta gusta hasi ku ta bai charge bo. Anto imagina bo tin hende, por ta abo make mei, ora di plan un viahe huntu, E, e proceso tambe ta enjoyable. E fact ku hey, bin mi kas. Sí. Ban, ban boek e ticket nan. Sí. Of ban wa un, e no mester ta un viahe, por ta any other thing. Nos tin subi Hooiberg, nos tin wak ki bo tin bisti, ki ami tin bisti. No, mi ta exagerando, guys. Pero e proceso ei tambe ta nice. Anto research ta mustrando nos ku 27% di endorphins ta wordo. Dus e feel good hormone. Ora bo ta dispensando ku, ey, djadomingo mi tin tal appointment i nos ta bai tal kaminda. So let's do it, why not? Yes. So esei Anto ta... kara bon, si bo no tin un hende ku por kompartí un aktividat ku bo, mi no, mi no por gaña, mi tin ku bisa esaki pasobra mi a make mei tambe. I nos a make mei den Mindset Reset tambe ku una bes ku tin hende tin miedo di ta nan so. Imagina bo ku Bo ta prepará, bo ke bai cinema, por ehèmpel, pero no tin un hende pa kompañá bo. Anto ora hopi, hopi biaha bo ta haya e neiging di bisa, no, oké, mi no ta bai ora. Terwijl ku bo tin asina un gana di bai wak e pelíkula. Pero djis pasobra yu hende ta bai ku bo, bo no ta bai. Dus kuminsá tambe kambia e, e mentalidat einan ku eigenlijk Abo ta bo best friend. Abo ta e persona ku mas bo ta balorá, anto dikon bo no por duna bo mes e atenshon einan, e plaser einan ku bo ke bai wak sierto evento. cierto actividad, pero pasobra ningun otro hende ta bai cu bo, bo no ta bai. E ta difícil, no? Paso den tur e movies nan, tur artikel ku bo lesa, Semper tur ta at series least ku bo dos wak. hende. Mínimo. At least dos hende. Nunca bo ta wak e persona su so na un restaurant. En si ta na restaurant ta depressed su so. Sí. E nunca ta happy. Nunca e ta bo sa, einan mi ke yega mi so na un restaurant of na un Sí, movie. sí. Pero e ta berdad. Mane un ehempel, mañan mi ta bai la mami so. Sí. Mencionando cu naturalesa ta calming, pa mi por djaweps deliver, mi ta bay duna dos curso pa dia, mi tin cu recharge riba djaranson e ora. Bai Mi bo so. sona la macana, les un Claro. buki, scucha muziek, take in the sun. Exactamente. Dus pa ta bo mes un company ta dushi tambe tin bia. Sí. So no shame in that. No, No at shame in all. that. At all. Yes. Ra So- Ryan puntra Jeff, si mi tin ku bai serka bo pa mi sali den pantaya. Ah, Ah, ma lay yega. back. Jeff a lesa mi mente. Jeff a kla kaba. Sí. So laat mi hasi un quick recap. Recap di uno te ku cinco. Uno ta ignorá bosel pa un par di ora ku ta bai hasi un diferensia den bo mental health. Dos, kome mihor e tin un direct link ku bo mood. Ora bo kome mihó e tin un direct link ku bo mood. Di tres, kambia bo perspektiva di lokual bo ta pasando den dje awor kinanan. Pensa bek riba e situashonnan ku a yega hasi bo doló den pasado, pero awor kinan bo ta ripará ku e ta un bendishon in disguise. Number kuater ta kana binti minüt exercise i preferiblemente den naturalesa. Number sinku, plan un trip outing ku un pareha i òf un friend pasobra Of ku bo e mes. òf ku bo mes paso e antisipashon di esaki kaba ta bai trigger endorphins i dopamine den bo. I guess what? Nos tin un bonus! Nos tin un bonus, guys. Nos tin un bonus. Pasobra ora bes ku nos tambe a bai hasi nos research kiko eigenlijk ta loke ku ta perkurá pa nos sinti as good as Frik. Toch ta falta un ku ta bai un tiki mas extra level, van pone asina. Ku ta algo ku mi mes a experiencia e siman aki. Kual ta papia ku un psicoloog? Kiko nos kier men ku esaki? Si bo ta ripara tin un issue ta keda bin dilanti, keda bin dilanti. Ni maske kiko bo hasi, e no ta kita, e ta paso tin un underlying issue, un kaminda deep fundamentalmente ku mester wòrdu traha riba dje. Dus esei ta bira nos bonus di awe, nos manera number seis ku eigenlijk por yuda nos den e situashon ta papia ku un terapista. Atendé e kousa di e problema. Bai direct straight to the point. Kiko ta okashonando ku bo ta sinti di sierto forma òf kiko ta okashonando ku bo ta hasi sierto aktonan, bo ta aktua di sierto forma sin ku eigenlijk bo kier. Den mi kaso ami bai psikoloog. Mi ta very excited pa pa share esaki pasobra mi ta sinti ku hopi biaha no sin bergwensa di bisa ku ami ta bai un psikoloog. Bo ta haya cierto stigma di biaha, bo ta worde gelabeld, ah, e no ta Andy mucho ta bon, loco. e no ta, e no ta mucho bon aki El riba. a flefa bo, sí. Tin algo ta wrong cu ne. Terwijl cu ora cu bo bai un dokter, yu hende no ta sigui cuestiona bo. Nan ta djis, ay, beterschap, spera bo bira bon di bia, dal dos paracetamol, se Of ti es dap. mas, nan ta bisa bo, bo tin dolor na bo man, bai bo huisarts. Sí. Yama di biaha, no Sí. warda, right? Pero si bo ta sinti cierto cosnan cu bo no ta in your control, Nan no lo ni conseha bo bai un psicoloog. Anto dis bisa bo, bo sa, dus just ignoré. Sí. Hope for the best. Anto p'esei mi ta asina excited ku mi a share tambe riba mi mi social media platforms pa mi kier normalisa esaki tambe. E tabata mi prome experiencia bishitando un psicoloog. Pakiko ami a bishita un psicoloog? Ta pasobra mi a realisa ku tin tog un parti di mi bida ku mi no ta comprende e relacion entre mi emocionnan i mi eating and drinking pattern. Dus dikon mi ta bai na kuminda i bebida pa deal ku sierto emoshonnan ku por ta pa deal òf pa cope, pasobra por ta mi no ta bezig ta deal ku nan. Pero esaki kier men bai i purba ku otro maneranan kaba Claro, pa deal ku wak, e ora bo, problemanan. sí, pasobra e problema di peso, por ehèmpel, bo ta pensa hasi un dieet e ta kita. Bo ta hasi un dieet, bo ta baha peso, bo ta subié òf bo ta subi mas. Atrobe esei ta un faktor eksterno. Ku loke nos ta papiando awe ta kiko bo por hasi di paden, pasobra si bo hasi di paden e ora bo ta bai haya e resultado ku ta bai bai ta long lasting. E dieet ku bo ta hasi, e crash diet einan, ba baha dies liber awe, pa otro siman ba subi diesdos. Komo ehèmpel, kòrda un ehèmpel ekstrem. Sino ku mi ke ta pasa asina ku tur hende. Pero ban, I, I want to go to the root of my problem. Di kon mi tin asina un relashon ku kuminda. I di kon tin otro hende den mi famia, ku ora mi tin rumannan tambe, di kon nan no ta asina, di kon ami si ta asina. Dus mi mester, mi kier find out kiko ta e faktornan ku ta pone ami um, bai na kuminda of bai na bebida pa ami por sinti mihó. Anto mi ta. I esei ta hopi mas diep. Si. Ku djis bisa, no, mi ta overeat, mi ta fail den dieetnan semper. Si, anto mi ta asina excited, anto asina proud of myself for taking that step, pasobra mi sa ku e ta e por wòrdu gelabeld of mi por wòrdu marká ku I'm not good here. In the head, yeah. Anto terwijl ku. Bo ta djis unfuckwithable. Yes, mi no ta worry. I p'esei mi ke share esei. Pasobra tin hopi hende, hopi di nos por tin un bida hopi mas felis si nos por deal ku sierto kosnan ku inkonsientemente por ta a pasa bo òf ku a marka bo den bo bida ku ta pone bo hasi aktua di sierto forma. Anto mi ta asina excited, ma bo djis bai mi prome afspraak cerca mi psicoloog Alicia, Alicia Tremendo, Boekhout. no, di berdad. Super, super nice. Y mi ta hopi proud di bo tambe, pasobra Thank e no you, ta un darling. paso facil cu bo ta lanta mainta, oh, mi ta bay un psicoloog. E no ta, e no ta, pero cu bo a haci esey ta Sí. paso di berdad bo ke haña sa kico ta e problema y Mi con kier por haya drecha. sa. E no ta djis cu ami ke bay riba un otro dieet atrobe pa mi, pa mi baha e peso cu mi Yes. ker baha. No, I Well, wanna know kico ta ami causa esey. Ta pro e movement, con bo yama e? Normalisa. Normalisa. Bay un psicoloog. Sí. Nos ta pro e movement, normalisa. Normalise. Ami tin mi psicoloog riba speed dial. Right? Kier men, ami no tin bergüenza di bisa y ami ta pensa cu e ta e miho inversion cu bo por haci den bo mes. Bo sa Paso hopi. mes cu bo tin un, bo tin un dolor na bo man, bo loma, e Claro. dokter ki ta haci guia bo, Claro. yuda bo, duna bo un receta. Awendia e ta asina comun cu nos ta perdiendo hopi hende den nos, den nos sociedad a causa di mental health. Esey ke men cu hopi hende no ta pone atencion riba cosnan cu por ta ta trigger cierto accionnan cerca nan. Um, y bo ta ignora esakinan pa asina hopi tempo cu na momento cu bo kier haci algo ta mucho laat. Bo no tin control mas riba bo mes. Anto esey tambe ta algo cu mi lo mi kier evita door di bay un psicoloog. Wow. Atrobe, respet. Y guys, ban ta pro e movement Yes. normalisa Mi ta bay un conseha psicoloog. tur tur hende, bo no mester sinti cu bo ta malo, paso Ja. tur hende ta pasa den situacionnan individual y personal ku ta marká bo den bida den sierto forma, tantu positivo komo negativo. No ta eksistí un bida perfekto. No, i ami ta actually haña ku tur hende mester bai un psicoloog. Pa mi e mester ta asina normal ku nos por kombersá, ey, i kua ta bo psicoloog? Ah. Ah, sí, esun di Santa Cruz. Ah, sí, esun di eskina. Sí. Why not? Sí. Sí. Nos lo ta hopi mihó para emocionalmente. I atrobe biniendo bek na e punto number seis, e ta pakiko e bayendo un psicoloog of buska terapia ta asina importante? Pasobra bo ta bayendo na e causa di e situacion, e causa di e Sí. problema. Anto e causa ta interno, e Yes. causa no ta externo. Meskos ku usando e voorbeeld di punto number un, kual ta ignorá bo sèl un par di ora, si bo ta wak ku esei no ta posibel at all, bo ta keda bin bèk na e sèl, keda, at one point e ta bira un adikshon na social media, pero lo bo kier sa dikon mi tin e adikshon. Kiko tin den mi presente ku ta hasi ku mi no kier ta presente? Ki pensamentonan mi tin? Anto di unda nan ta bin? Ja. Esei ta e core of the problem. Sí. I si un psicoloog, bo no por, e, e, bo ta hale social media ta bira gaming, de Xbox ta. Sí. Bo ta hale Xbox e ta bira gambling. Sí. Pa casino mi tin bai. Sí. So un terapista ta yuda bo yega to the core. Yes, anto esei ta loke ku nos kier. Yes. Si bo ke solushoná algo, bo no ta djis bai pone un tep riba dje. Bo ke bai solushoné ku bo no mester pone un tep riba dje. Yes, beautiful. Beautiful. I'm proud. Thank you. Dus mi ta spera ku ku e storia aki mi ta motivá abo tambe pa reach out na un psicoloog. Aunke ku bo ta sinti bo 100%, pero semper tin algo ku por ta, um, bo por get over di dje ainda. Semper por ta tin algo ku ta trigger cierto emocionnan cerca bo, cerco, um, cierto accionnan cerca bo, ku por ta bo no ta consciente di nan, pero tin un underlying issue. Anto esaki ta, um, ta, e ta, e ta konta pa tur hende. Yes. So guys, esei ta nos cinco puntonan plus e bonus point. Pa awe. Pa awe, pasobra otro siman nos ta back. Pero otro siman nos tin un Ai, ai, tópico, ai, mi ai. Dios. Oh, la mi dal, la mi, la mi bebe un, un, ah, un sip. Otro siman, mi pareha a hasi mi mm, bron. Kiko awo? Kiko the next step? M'a haya sa ku mi pareha ta infiel of el a bisa mi ku ta El a infiel. cheat. Mi a gar'é ta cheat. Mi a gar'é in action. Of bo tin e facts, bo sa ku el a cheat for a fact. So e pregunta ta mane, kiko tin bia bo ta vries. So bo ta pensa mane, first of all bo ta in denial, is this real? E di dos bo ta mane, kiko ta e next step? Mi ta bai lag'é, mi ta keda, mi ta papia, mi ta paketá mi maleta, pasobra tin hende ta bisa bo paketá bo maleta move bai, no wak atras. So. Ami ta bisa bo, mi experiencia di biaha pa otro siman bo tune in, m'a gara un ex pareha cu un otro hende. Ai ai ai. Y e nan nos ta lag'é te cu otro siman. Guys, pasa un feliz anochi. Chao. Chao chao.